datin nang italka nagpaydo mga ayat ni manyan tanarsaak di adunga harapan jak tumalipatan di sudi kenimnas itin na palabas impaay mo asugat awan mapalin ko nululuwag ket ragsak mo agit turak biyag ko aduda ti agkunkuna rumbeng alipaten ka yemuray ayat aramides ay ate puso sineraat di sa baling ayat jaktun agayat mamati ka saldatoy biyat jaktun malipatan isudi kenimnas itin na palabas impaay mo asugar dito'y kaunggak awan mabalin ko nululuwag ket ragsak mo agit turak biyag ko jak mailiw-liwag nagbanagan di ayat kadena ni ayan ayat pimantan na buksan jak pukawen tinamnamak nagsuli ka tuy denak numaamiris mo't babak ngain palak